Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, bagaimana kabarnya? Semoga semuanya dalam keadaan baik-baik saja. Amin. Nah, sekarang musim anak-anak tuh musim batuk pilek nih. Cuacanya kadang panas, kadang hujan gitu ya. Terus pernah gak sih teman-teman mengalami anak-anaknya pada batuk, batuk pilek? Nah, apalagi kalau malam hari, tuh biasanya anak-anak tuh kalau mau tidur itu batuk yang nggak berhenti-berhenti. Batuk yang sampai mengganggu tidurnya. Nah, kalau aku sih orangnya ya kalau misalkan eh, anti langsung berobat, minum obat gitu ya. Aku sih anti ya orangnya. Jadi kalau misalkan masih yang ringan-ringan, aku sih pakai yang alami-alami dulu gitu pengobatannya. Kecuali amit-amit kalau misalkan parah atau panas atau apa, baru tuh aku langsung ke dokter karena itu ngeri ya. Oh ya teman-teman, sebelum dilanjut jangan lupa subscribe dulu ya, like and comment. Komen-komen yang positif ya teman-teman dan membangun. Oh ya. Nah, kalau anak-anak lagi batuk di malam hari itu, apalagi kalau di malam hari nggak berhenti-berhenti tuh, nah aku cuman pakai air hangat dan garam saja. Caranya, nah ini dia ada garam, kemudian ada air hangat. Nah, tuangkan garam ke dalam air hangat. Garamnya sedikit aja, nggak perlu banyak-banyak. Nah, kemudian setelah dicampur, lalu garamnya diaduk-aduk. Nah, kemudian diminumkan deh ke si anak. Nggak perlu sampai habis satu gelas ini juga nggak apa-apa sih. Beberapa teguk aja, 5 teguk atau 3 teguk juga kalau anakku alhamdulillah langsung batuknya langsung reda. Nah, simpel kan teman-teman? Semoga bermanfaat, semoga kita selalu sehat. Amin.